Vaxtınız xeyirli olsun değerli muhterem seyircilerimiz. Türkmen TV ekranlarına ve Kur'an Hikayeler programının bir bölümüne daha hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Geçen bölüm Hud aleyhisselamın hikayesinde kalmışydık. O yarımçılık kaldı Hud aleyhisselamın hikayesi. Ve bunu anlattık. Hud aleyhisselam başladı kavmini davet etmeye. Ama ne yazık ki kavmi onu haşa özünden, safahetten başta ittiham ettiler ve özünü sefih diye bildiler. Ondan sonra Hud aleyhisselam çok güzel bir üsluptan ve çok güzel bir o kibar, o peygamberlik ve o kardeşlik duygusuyla cevaplarını verdi. Ennehu men sefih döglem. Sonra ben Allah'ın bir peygamberiyim, gelmişim sizi istirem hidayet yolunu gösterim. Ondan sonra Hud aleyhisselam başladı dedik bunlara biraz Allah'ın nimetini hatırlatmaya, kavmine demek istedi. Sonra ya kavm bakın ennehu, sonra sizden Nuh kavminden sonra Allahu Teala sizi koydu dedi. Vetkur iz cealekum hulafa min ba'di kavmi Nuh. Yani o tufandan sonra, o kim ki dünyada kimse kalmadıktan sonra Allah sizi onların halifesi etti. Onlardan sonra etti. Bunları hatırlayın. Ondan sonra onun da üzerine Hud aleyhisselam döndü dedi özlerine. Dedi وَزَادَكُمْ فِي الْخَلْقِ بَسْطًا. Dedik ki taban Ad kavmi çok kuvvetliydiler ve çok heykelliydiler ve çok da boyları, sümükleri çok da iriydi. O yüzden dedi Hud aleyhisselam dedi kavmine dedi ve size fazla bir kuvvet verdi. Has ve özel bir kuvvet verdi ve bir güç verdi ve bir boy verdi ve bir zakamet verdi. Bu da Allah'ın nimetindendi. Bu nimetleri de unutmamak lazım ve hiçbir zaman da inkar etmemek lazım. Ama ne yazık ki gene Hud aleyhisselama bunlar kulak asmadılar. Ondan sonra Hud aleyhisselam bir kul saraha dedi. Fezkuru ala Allahi leallekum tuflihun. Ne olur bu Allah'ın nimetlerini hatırlayın, konuşun, bakın, düşünün. Hatta belki iflah olursunuz, belki Allah'ın azabından uzak olursunuz. Ama ne yazık ki bu bir ümmetiydi. Tabii kalplerine, gözlerine, fikirlerine, beyinlerine tamamen bir tabaka ve bir gışa ve arada bir fasıl var. Ve kennehu bir haciz var o hidayetten, o nur ışığından ve karanlık ışığının içinde bunlar hazır olmadılar. O karanlıktan çıkıp da ve o hidayet yolunu tutsunlar. Ondan sonra bunlar başladılar Hud aleyhisselam bunları dedikten sonra bunlar başladılar Hud aleyhisselama bunu dediler. Dediler Bismillahirrahmanirrahim. Kalu ecitena li na'budallaha vahdehu ve nezara ma kana ya'budu abauna. Bu kelime aynen o kelimeydi ve aynen o cümleydi ama bir muhtelif belki mazmunları aslında farklıydı. Kelimeler farklıydı. Affedersiniz, kelimeler farklıydı ama mana olarak aynen manadı. Bütün peygamberlere baktığımız zaman neredeyse diyebildik Nuh aleyhisselamdan sonra, çünkü hatırlarsanız dedik Nuh aleyhisselamın dönemindeydi takriben puta ibadet başladı. Ondan önce beşeriyet daha puta ibadetinin ne olduğunu bilmezdi. Nuh aleyhisselamdan sonra başladı. Aslında o dönemden sonra artık bu hareket bütün kavimlerin ağzında oldu. Yani gelecek günlerde inşallah bakarsınız Salih peygamber aleyhisselam, İbrahim peygamber aleyhisselam ya da Musa peygamber ve hakeza o bir peygamberler ta bizim peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kimin kavimler her vakit milletin ağzında bu hareket var idi. Ennehu sen gelip sen istesen bizi babalarımızın, atalarımızın, dedelerimizin, hocalarımızın dininden çıkardasan ve bize bir yeni bir din veresen. Bu kelime-i daniydi ve buradan da bu malimdi. Yani bir şey işaret ederim. Her ne kadar kısa bir şey ihtimal konudan da çıksak da yazı. Ama bunda da bir fayda var. Bazı şeyler var. İndi haliyen bizde bazı adet var ve bazı takalit var. Ne yazık ki oradan almadı. Yani babadan, dededen, kocadan, aşiretten kalmadı ve gerçekten bu adetin de ve bu urfun da hiç yeri yoktu ve çok da gereksiz bir şeydi. Ama ne yazık ki değildiği zaman ya bu nerede bu adet değiller işte babadan böyle kalıp ya da dededen böyle kalıp ya da bu şekilde görmüşük. Bu eski hareketlerde de var idi. Biz böyle gördük, böyle geldi, böyle gidecekti. Bu da her zaman doğru olmayabilir. Gerçekten insan fetre be fetre, zaman be zaman değişirli, asır değişirli, çağ değişirli. İnsan her zaman özünü taban yengiletmeyi lazım. Tamam, bazı mefahim var, bazı adet var, bazı takalid var. Eskiye göre çok iyiydi. Onların üzerine kalmak lazım ama gerçekten de bazı da çok gereksizdi. Yani buradan bunu demek isterim. Her şey bizden kalıptı, kocalardan kalıp, dedelerden kalıptı. Şart değil ki illa mukaddes bir şey olsun. Bu şart değil ki de çok da akıllı ve çok da iyi bir şey
olsun. İhtimal dedelerden kalıp ama çok da harap bir şeydi ya da gereksiz bir şeydi. Dönəğin öz korumuza ve kavm her vakit peygamberlere takriben diyebilirlik Nuh aleyhisselamdan sonra aslında Hud aleyhisselamdan sonra her vakit ağızlarında bu haket var imiş ve her vakit de bunu diyermişler. Tabi ondan da sonra Hud aleyhisselam bunlara reddettikten sonra ennehu babanın ve dedelerin, kocaların her vakit adeti doğru olmaz. Onlardan gelen taklit. Ben sizi davet ederim. Allahul vahidul ahade dönmeye. Artık bunlar gene Hud aleyhisselamın sözüne bakmadılar. Ve ahirinde de tam olarak da bunu dediler. Bismillahirrahmanirrahim. Fe'tina bima ta'iduna in kunte minas sadiqin. Artık bikul saraha Hud aleyhisselama döndüler dediler. Ya sen bu bize vaad etsen işte azap, işte bilmem Allah'ın gazabı filan. Artık her neyse bu koy gelsin eğer sen gerçekten doğru değilsen o doğru konuşsan gerçekten de Allah'ın peygamberisen o zaman koy bu azap her neyse gelsin ve biz bu azabı görelim. Burada bu merhaleye ulaştıktan sonra ondan sonra bir de döndüler bu mevzuun tekmilasında bir de Hud aleyhisselam'a dediler ya kalu ya Hudu ma ci'tena bi beyine. Yahud sen bizim için bir beyine bir mucize getirir misin ennehu sen peygambersen. Elbette burada kesinlikle yani Hud aleyhisselam kesinlikle biz bunu da işaret ettik hatırlarsanız birinci bölümde işaret ettik. Dedik ki bütün peygamberler 124 bin peygamberin illaki mutlaka gerek bir mucizesi olsun ve bir mucizeye de bir mucizeyden gelsin ve hatta millet özüne iman getirsin ve itikad etsin dedik. Mucizesiz peygamber yoktu kesinlikle. İster o eşittiğimiz peygamber ve bildiğimiz peygamber ya da Kur'an-ı Kerim'de zikr olan peygamber isterse o peygamberler ki eşitmemişik aslan özlerini. Kesinlikle hepsinin özlerine göre has ve özel bir mucizeleri var. Ondan sonra döndüler gene Hud aleyhisselama dediler وَمَا نَحْنُ بِتَارِكِي آلِهَتِنَا عَنْ قَوْلِكَ وَمَا نَحْنُ لَكَ بِمُؤْمِنِينَ. Yani burada aslında bunu bildirdiler ki ya dediler bak Hud İstersen bizim için bir beyine gel. Aslında bunlar bir hüccaydı. Yani mücerred milletin dilinde bir hüccaydı. İşte bir mahana da aslında iman getirmemek için. Çünkü ondan sonra hemen dönür edir sonra biz sana iman getirmeyiz. Ne sen ve ne de getirdiği şeylere biz hiç iman getirmeyiz. O yüzden ondan sonra Hud aleyhisselam aslında burada bir bulun da dedi. Dedi siz benden aslında bir beyine istisiz. Benden beyni istisiz ennehu manem dediğim haketler doğru yoksa doğru değil. İyi aslında fil mukabil siz ki putlara tapısız, putlara ibadet etsiz. Sizlerin deliliniz nedir ki bu putlar gerçekten Allah'tılar ve gerçekten de bir şey edebilirler ve gerçekten de size rızık verirler ya da zürriyet verirler. Aslında çok ukalai bir şeydi. Yani bugün de kanşer bir taraf senden bir şey delil ister ama ne yazık ki özünün de ki onu reddedir, özünün de elinde herhangi bir delil yoktu. O yüzden Hud aleyhisselam baktı bu kavmden gerçekten bu kavmu bir daha özlerine getirmek ve bu kavmu bir daha Allah'a yoluna getirmek çok zahmetli. Bu kavm artık başını alıp gelir o bir yolda. Dedi Bismillahirrahmanirrahim. Kale inni uşhidullaha ve şhedu enni beri'un mimma tuşrikun. Allah'a men şahit koyuram ve siz de benim için şehadet elavun ki men beri'em sizi bu şirkten. Burada artık Hud aleyhisselam o merhale bitti. O davet bitti. Hani o güzellikten, o güzel bir üsluptan, o ahlaktan işte hani diğerler güzel sözlerden o davet bitti. Artık burada Hud aleyhisselam başladı. İstedi milleti biraz korkutsun. Belki bu millette biraz bir düşünce olur. Belki de korkarlar biraz Allah'ın yolunu tutarlar. Dedi Bismillahirrahmanirrahim. وَيَسْتَخْلِفُ رَبِّي قَوْمًا غَيْرَكُمْ وَلَا تَضُرُّونَهُ شَيْئًا. Bunu bilin sonra eğer bu şekilde devam etse Allahu Teala Allah'ım sizi uyarıyoruz. Başka bir kavmi getirir ve hiç Allah da bu mevzudan hiçbir zarar etmez ve ne yani diğer biz öz sözümüzde ne cebine bir şey girer ve ne de çıkar ancak zarar eden siz olursunuz. Ama bu millet he ısrarcıydı. Anne bu mevzuğa ve tam dediler de koy azap artık ensin neyse de ensin. Biz sana iman getirmeyiz ve bizim dedelerimizin babalarımızın getirdiği o putları, o dini, o ibadeti biz terk etmeyiz. Ondan sonra Hud aleyhisselam bildirdi ennehu dedi sonra
hazırlanın, Allah'ın azabı ve gazabı gelecektir dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Kale yani Hud aleyhisselam kad vaka'a aleykum min rabbikum rijsun ve gazab. Bundan sonra artık ricis ve gazab gelecektir. Kad vaka'a aslında burada baktığımız zaman kad vaka'a ve kennehu indi düştü yani çok yakın oldu. Ricis ve gazab. İyi ricis nedir? Aslında ricis kelimesine baktığımız zaman ricis kelimesi nedir? Ricis kelimesi necaset anlamında gelir ama Arapça aleminde bazı yerlerde de değiller. O şeylerde kullanılır ricis kelimesi. O şeyler ki mədə bulantırır, ki insanı belə gevlini qısqantırır ya da belə eşmizaz hanı deyirlər edər. O yerlərdə də aynən ricis keliməsi kullanılır və qad vaqa'da dediği də ki, yani artık bundan sonra kesinlikle siz müstahaqsınız ki Allah'ın azabı və qazabı üzerinize nazil olsun. Ondan sonra Hud aleyhisselam bunu dedikten sonra bir daha döndü kavmine dedi. Yani bakın burada aslında Hud aleyhisselam nanca muhavele edir. Her türlü muhavele edir. Oradan buradan gelir. Mesela güzel sözlerden gelir, işte tehditten gelir. Allah'ın nimetini yadlarını sağlar. Belki biraz teşvik eder özlerini. Ama ne yazık ki bu millette hiç ihsas görsen yoktu. Ahirinde de Nuh aleyhisselam dedi. Bismillahirrahmanirrahim. Artık başka bir şeyle geçti. Dedi Bismillahirrahmanirrahim. Etucadiluneni fi esma'in semmeytumuha entum ve abaukum ma nezzelallahu biha min sultan. Bu putlar aslında siz yapsız bunları daştan, ağaçtan, artık bazı kere de hurmadan yapardılar özünü. Ve bunlar da siz yapsız ve bunları da tapısız, benimle de mücadele etsiz değilsiniz ki siz Hud sen bizim için bir beyne bir şahit getirmeyipsen. Ondan sonra artık Hud aleyhisselam dedi Bismillahirrahmanirrahim fentaziru inni ma'akum minel muntazirin. Artık o beklemek zamanı geldi diyor. Yani Hud aleyhisselam burada aslında tehdit edir, korkudur. Belki bu millet biraz özüne geldi. Ama baktı ne yazık ki bu millette gene bir ihsas yoktu, gene bir şey yoktu. Ondan sonra döndü. Bir daha Hud aleyhisselam ya kavm, hani bizler diyerek babam, nenem gelin etmeyin ne olur Allah'ın yolunu dönün, bakın ne var ne bitiri. Dedi ya kavm ve ya kavm istagfiru rabbakum thumma tubu ileyh. Gelin tövbeyle bir de dönün, Allah'a dönün. İyiydi. Başladı Hud aleyhisselam başladı özlerine bunu bildirmeye. Eğer tövbe olunursa neticesi ne olur? Elde ne ederler? Dedi Bismillahirrahmanirrahim. Ya kavm istagfiru rabbakum thumma tubu ileyh. İstiğfar edin ve tövbe edin. Bunun neticesinde fi mukabil bunun kanşarında ne alırsınız? Yani bak şimdi burada nimet dünyada o gelen nimetleri öz kavmine başladı bildirmekte ahiretten önce. Dedi Bismillahirrahmanirrahim. Yursilis sema aleykum midrara. Bu bir yağış, Allah'ın rahmeti yağışı sizden kesilmez. Bu da neden olur? Bu ziraatler ve bu ekinler her zaman ekinler çok olsun ve ziraatler de çok olsun ve çok güzel bir mala ve ziraate sahip olasınız. Onun da yanında dedi ve yezidkum kuvveten ila kuvvetikum. İndinden çok kuvvetlısınız. Allah size nece bir kuvvet veripti, nece bir sümük iriliği veripti, nece bir zakamet veripti. Daha fazla size kuvvet verir. Çünkü onların malumdur eskiden güvenebilecekleri şey insanların genelde kuvvetlarıydı ve bir de malları, mülkleriydi ve bazı kere de evladıydı, zürriyeydi ve özellikle de erkek evlatlarında güvenirdiler. Ve yüzden Hud aleyhisselam burada diyor özlerine ennehu başta sonra bakın para, mal, mülk size verilir çünkü ziraat çok olur. Eskiden daha çok ziraatten para kazanılırdı. Sonra ziraat size verilir. Allah'ın rahmeti yağışı kesilmez ve bu da size büyük bir mahsul elde edersiniz. Onun da yanında bir kuvvet de size verir. Ve bu kuvvette aynen eskiden daha fazla bir kuvvetli o daha çok da güçlü olursunuz. O bu nimetlerden de sonra artık Allah size bu nimeti verdikten sonra artık mücrim olarak ayrılmayın bu dünyadan. Gelin Allah'ın yolunu tutun ve ne olur Allah'a iman getirin. Ama ne yazık ki bu millet Hud aleyhisselamın sözüne bakmadılar ve ta müstahak oldular azap üzerlerine ensin. Bugünlük de bu kadar vaktimiz çattı. Ne yazık ki gelecek bölümde artık Hud aleyhisselamın kavminin üzerine azabın nece endığını anladırıq inşallah. Allah namazlarınızı, oruçlarınızı kabul ve dualarınızı da müstecab etsin. Allah'a emanet olun.